but she quickly died after that. 33年経ったのは先生のうちがその本通り言うの分かりますよね、そこ。本通りにうちがあったので、先生のうち？はい。クレじゃなくて？いや、それは逃げていかれたところがクレで、先生が生まれられたうちは原爆ドームの近くの本通りでした。だから一家全滅で、それで消息が分からなかった。The reason it took so long to find out what happened to that teacher is that her house is on what we call Hondori today. I'm sure you've all been to Hondori by now. And so everybody in that family was lost. Not just her, the whole family disappeared. 私は先生によって命を助けられたことを心から喜んで、そして先ほども言いましたが、二度とあのような劇が起こらないようにと心から強く望んでおります。So from my heart, my hope is that nothing like this ever happens to anybody else on this earth. So my talk ends with this, and we still have a few minutes left. So we are ready for any questions or comments that you have. ショックでちょっとしばらくは先生は女の方ですか？ Yes, she's a woman. 22歳です。She was only 22. Were you able to forgive the people who dropped the bomb? その原爆を落とした人を許すことできましたか？自分は許せませんでした。アメリカがいう思いで過ごしました。妹も亡くなったことだし。For years, I could not forgive, especially because I lost my sister. 私の場合は先生とそれから友達92人亡くなりまして、28人生き残りましたけど、現在は5人しか生き残っておりません。And really, I lost most of my class. That teacher and only 5 of my classmates still survive now. で、特に言いたいのは原爆にあってがんにかかって、人生をいろんな病気と戦いながら生きなければならなかったということは、最初は子宮体がんになりました。それから乳がんはこちらになってありません。そして甲状腺がん、それからにはなりますかね。白内障にかかって、それから今は脳の中にある髄膜腫というので病院に通ったりしております。And I have also had to contend with a lot of disease, not just myself, of course, but everybody. There's such a high rate of cancer among the survivors. 地球のがんはご自分のことですか？はい、子宮も乳がんも。I've had 5 different kinds of cancer, including breast cancer and uterine cancer, and cataracts, and something else I couldn't understand. 近距離被爆者だからいろいろ。Some endocrine gland abnormality. So? そしていろいろがんにかかりましたけど、もう一つ心に心配だったのは、結婚したら奇形児が生まれる、それから小頭症の子供が生まれるかもわからないというようなことが大きく取り上げられて、爆心地に近かったので、私がそういうのが心配で、結婚はせん方がいいんじゃなかろうかというようなあまり青春というものが華やかな青春ではなかったような気がいたします。Youth is supposed to be the happy springtime of life,
but in my case, once there I was, as I was a young woman who had recovered from my injuries, that we started to get the news. You know, the newspapers were reporting on the after effects and what happens to people 5 years later. And we got the news that A-bomb survivors have a high percentage of children with deformities and congenital defects. And so even though相手はおりました。で、書いて結婚相手書いてましたね、証言で。はい。だけどあまりそこ言いたくない。Okay. So there I was at a marriageable age, but I decided that I would not marry because I didn't want to have any risk of causing pain for my future children. You have a question? Yeah, well, thank you for sharing your story with us. I think it's very important, creating consciousness. My question is how or when, or I think she talked a little bit about it, but how she did understand the magnitude of what happened here in Hiroshima. How did someone explain to her, or I know that her father told her. Right. So you mean when was it that she felt like she realized, really understood? Then, what was happening. I think it wasn't just once. You know, it took. It's a process. Yes, a process. But いつ頃本当に原爆はどういうものであるかわかりましたか？もう昭和25年ぐらいだから5年経った頃です。So it was about 5 years later that, and you know, the U.S. had a press code there. Yes. Yeah. So they were keeping the information secret. But about 5 years later, there started to become, you know, widespread information on what atomic bombing is and what the results were. With due respect and enormous emotion, I would like to ask my dearest friend here, how did she come to life? Where did she find the stamina, the determination, the willpower to continue life? こんな苦い経験があって15歳の時で病気と悲しみの戦いでここまで来られたのはどうやってどこからその力が来られますか？一つは助けてもらった先生のおかげ。担任の先生です。先生は私が反対に先生の立場だったら、ここから全部この握る拳が入るような目玉が飛び出たわけですから、お会いになってる、そしてここから本当に怪我をした、その姿を見ただけで私は逃げたと思うんです。だけど先生はずっと私のそばで頑張るのよと言って励ましながらずっと川の中の泳いで連れて逃げてくださって、そのご恩を思うとまだ先生が亡くなっておられるということは後にわからないから、先生のところへお礼に行くまではと思って頑張っていましたけど、原爆の年にもう22歳で亡くなっておられたということを知って大変なショックを受けて、これは先生が長い命をずっとそう思って助けてくださったんだから、私も元気になって一生懸命生きていかなければいけないと思って少々のことでは負けないで頑張ってきました。The teacher who saved me was so important because when I think of what she went through, now that I know what I looked like and how I had one eyeball hanging down from my eye and the other side of my face was gashed completely open, I feel like if I had been that